Ih hnoi mbuo mangc taux nyei Ging-Sou, mangc taux nyei hungh dauh oc, ninh gorngv nearsighted oc, m'zing mbuov mangc maiv duqv go oc. Nearsighted naaiv hnangv yie jangx taux mbuo gox daaih nor, mbuo nyei m'zing yaac tiuv jienv mingh oc. Lunx nyei ziangh hoc nor, mbuo m'zing njang nyei mangc duqv go oc. Yie liuz jangx taux wuov zanc nyei ziangh hoc, jangx hoc longc buonv zaah longc buonv orv. Wuov jangx hoc mingh buonv naaiv, mv haih buonv orv, longc banh mbeu buonv oc. Longc banh mbeu buonv naaic haiz seix gau, maiv doic buonv nyei jangx zuqc caux nyei gorx oc, nyei gorx naaic hinh nyei zanc ninh yiem wuov oc, hnyangx ninh duqv Tin-Hungh duqv dorh ninh nzuonx tin-dorngh wuov. Mbuo maiv doic gau gamh nziex gau buonv banh mbeu, ninh mbuo gamh nziex nor, ninh mbuo bun gauh lunx nor, ninh mbuo nduov mbuo buonv oc. Mienh dapv jienv wuov zanc nor hoc naaic gorngv naaiv mba'sic wuov, ninh ndongc jieqv nyei wuov oc, jieqv ndaauv nyei deix nduov mbuo nanv jienv mbuo buonv nor. Buonv seix yaac seix oc, mbuo ba'dauh buonv i congx, mbuo maiv doic buonv nor, deix ba'dauh mun nzengc. Liuz nor jangx zuqc naaic liuz mbuo maiv doic buonv liuz tiuv bieqc 20 gauge buonv naaic. 20 gauge haiz buonv yaac haiz mv henv nyei aqv. Liuz nqa'haav tiuv bieqc game 5 camv haic nor, longc caux sorng buonv mv nangh scope, haiz m'zing laic nyei buonv mbienc nyei, mv gunv mbopv ndongc haaix go, zomc mbuov ndongc haaix hlang oc, mv baac ziux jienv naaiv buonv duqv zuqc mbopv nyei oc, buonv duqv zuqc mbopv nyei. Mv baac longc scope oc, nqa'haav m'zing laic mv baac zorqv scope an jienv longc guenx scope naaic, mv maaih scope nor haih buonv oc, haih buonv mv zuqc mbopv aqv, weic zuqc buonv mv ziangx mi'aqv. Ih zanc naaiv gox deix naaiv gauh yaac fatv aqv. Ba'hnyangx oc, ba'hnyangx zinh wuov dien hnangv ndortv mi'aqv oc, weic zuqc buangh zuqc naaiv COVID daaih liuz, mingh maiv gong zoux, fioux biauv-hlen naaic, ndiangx-nquaah camv haic, zorqv ndiangx-nquaah mingh buov guangc naaic yietv maeqv ndiangx-nquaah hnangv oc, separate ndiangx-nquaah hnangv daaih mborqv zuqc m'zing, mbuo nyei m'zing naetv naaiv oc. Nengx jienv dien hnangv gorngv ih nuiv ndutv nor zungv daaih, mbuo zungv dauh hnangv m'zing mbuov mienh yiem mv jiex mi'aqv oc, mangc hnyouv mv buatc aqv. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh nyei, mv nuiv liuz ninh mv ndutv, mv gunv ninh nyauc mv baac bun wuov ndie-sai, m'zing ndie-sai tengx yie baan baan zorc daaih oc, se hnangv loz wuov, se hnangv loz wuov oc, se mbuoqc mbuov nor oc, mbuoqc mbuov nor, mangc nangc hnangv wuov, yaac gau nor m'zing laic m'zing njang nyei wuov oc. Liuz nor zungv ih hnoi mangc taux jangx taux mbuo gorngv nearsighted oc, weic zuqc mbuo nyei maengc mbuo gox jienv mingh. Maaih ziangh hoc mbuo nyei maengc fih hnangv nyei, mbuo mv mangc go fai mbuo mienh waac gorngv mbuo mv samx go, mbuo mv mangc go, mv mangc wuov ndaangc jauv go kungx hnamv nangv haic oc, mangc nangv haic yiem mbuo nyei maengc. Liuz mbuo zuqc ndortv oc. Mbuo mangc Ging-Sou yiem se Second Peter, da'nyeic Bide Sou da'yietv zaang da'yietv yiemc maiv lorz 11 yiemc oc. Janx waac ninh hnangv naaiv mbuox mbuo, Simon Peter, a servant and apostle of Jesus Christ, to those who have obtained a precious faith with us in the righteousness of our God and Savior Jesus Christ. Grace to you and peace be multiplied in the knowledge of God and of Jesus our Lord. Seeing that his divine power hath granted us all things that pertain to life and godliness through the knowledge of him who called us by his own glory and virtue, by which he hath granted to us his precious and exceedingly great promise, that through this you may become partaker of divine nature, having escaped from the corruption that is in the world by lust. Yes, and for this very cause, adding your part all diligence, in your faith supply more excellent, in more excellent supply knowledge, and in knowledge self-control, and in self-control patience, and in patience godliness, and in godliness brotherly affection, and in brotherly affection love. For if these things are yours and abound, they make you to be not idle, nor unfruitful to the knowledge of our Lord Jesus Christ. For he who lacks this thing is blind, seeing only what is near, having forgotten the cleansing from his old sins. Therefore, brother, be more diligent to make your calling and election sure. For if you do this thing, you will never stumble. For you will be richly supplied with the entrance into the eternal kingdom of our Lord and Savior Jesus Christ. Mbuo nyei mienh waac ninh hnangv naaiv mbuox mbuo, ninh gorngv, Yie, Simon Bide, zoux Yesu Giduc nyei bou yaac zoux ninh nyei gong-zoh. Yie fiev fienx bun kaux mbuo baengh fim nyei Tin-Hungh caux Njoux Ziouv Yesu Giduc duqv caux mbuo juangc dongh nyungc jaaix nyei doz sienx nyei mienh. Yie tov Tin-Hungh ceix en ceix baengh orn bun meih mbuo jaa camv jienv faaux, weic zuqc meih mbuo hiuv duqv Tin-Hungh yaac hiuv duqv mbuo nyei Ziouv Yesu. Tin-Hungh ginv daaih nyei mienh oix zuqc hnangv haaix nor yiem. Tin-Hungh longc ninh nyei qaqv zorqv mbuo yiem naaiv seix zaangc weic gan longx Tin-Hungh qiemx longc nyei nyungc-nyungc ceix bun mbuo. Mbuo hnangv naaiv nor duqv weic zuqc mbuo hiuv duqv ninh, dongh heuc mbuo daaih juangc ninh nyei njang-laangc caux ninh longc nyei yietc zungv wuov dauh. Hnangv naaic ninh laengz hlo haic, jaaix haic nyei waac bun mbuo. Meih mbuo ziouc haih kaux naaiv deix laengz nyei waac duqv juangc Tin-Hungh nyei fiem-fingx, yaac haih biaux ndutv baamh gen nyei waaic sic, dongh baamh mienh ei ganh nyei hnyouv hanc zoux nyei waaic sic. Weic naaiv meih mbuo oix zuqc longc nzengc hnyouv bun meih mbuo nyei sienx fim jaa zoux kuv sic. Zoux kuv sic yaac oix zuqc jaa hiuv Tin-Hungh. Hiuv Tin-Hungh yaac oix zuqc jaa haih gunv duqv ganh. Haih gunv duqv ganh yaac oix zuqc jaa maaih noic diev. Maaih noic diev yaac oix zuqc jaa gan longx Tin-Hungh. Gan longx Tin-Hungh yaac oix zuqc jaa hnamv sienx Yesu nyei gorx-youz. Hnamv sienx Yesu nyei gorx-youz yaac oix zuqc jaa hnamv zuangx mienh. Se gorngv meih mbuo maaih naaiv deix zoux longx nyei sic yaac jaa maaih camv jienv faaux, ziouc bun meih mbuo cuotv banh zeic, maaih lamh longc, yaac gauh hiuv duqv mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc. Mv baac haaix dauh maiv maaih naaiv deix zoux longx nyei sic nor, wuov dauh se m'zing mbuox mangc maiv duqv go, yaac la'kuqv ninh zinh ndaangc zoux nyei zuiz duqv nzaaux nzengc mi'aqv. Zuangx gorx-youz aah! Weic naaiv meih mbuo oix zuqc jaa jorm hnyouv zoux, bun cing meih mbuo za'gengh zoux Tin-Hungh heuc daaih ginv daaih nyei mienh. Se gorngv meih mbuo hnangv naaiv nor zoux, meih mbuo yietc liuz yaac maiv ndortv. Hnangv naaic Tin-Hungh ziouc bun meih mbuo maaih dunh yunh nyei leiz bieqc meih mbuo, bieqc mbuo Njoux Ziouv Yesu Giduc yietc liuz nyei guoqv. Laengz zingh Tin-Hungh. Ih hnoi mbuo buatc, mbuo oix zuqc m'zing mv dungx benx nearsighted oc. Mv dungx gorngv mangc, kungx mangc ih zanc nyei fai mangc fatv nyei jauv hnangv. Mbuo zuqc samx go mangc go nyei jauv yiem mbuo nyei maengc. Maaih ziangh hoc yiem mbuo nyei maengc mbuo buangh zuqc nyei jauv zoux bun mbuo fatv nyei, yiem mv za'hlen zoux bun mbuo duqv hungh hec, duqv mbienc, hanc mbuo nyei hnyouv, hanc mbuo nyei sienx fim oc, hanc mbuo nyei ziangh hoc, zoux bun mbuo zungv la'kuqv haih ndortv Ziouv Tin-Hungh mbenc daaih nyei zingh nyeic, mbenc daaih nyei dorngx, mbenc daaih nyei fuqv bun mbuo se tin-dorngh wuov oc, bun mbuo haih ndortv naaic mingh. So as we get older, our vision is not the same. Most likely we will become a nearsighted person. Hnangv mbuo gox jienv mingh, mbuo maaih hnyangx-jeiv jienv mingh, yie hnamv daaih mbuo haaix dauh yaac fih hnangv nyei. Mbuo nyei m'zing mv hnangv lunx nyei ziangh hoc njang aqv. Lunx nyei ziangh hoc hnangv jangx gorngv nor, buonv orv mingh saau lomc mangc hiuv mbuo mangc go mangc duqv buatc. Mbopv nyei jiex mbong-zongh mbuov go mbuo mangc duqv buatc nyei. Mv baac mbuo gox jienv mingh, gox jienv mingh nor, mbuo mangc mv buatc aqv. Mienh yangh jauv bieqc wuov haav cuotv gaengh fai oc, mienh maengh go deix fai mienh ga'laaic mbuo buangh zuqc dauh, mbuo zungv zieqv mv duqv m'dauh mienh aqv, zieqv mv duqv ninh hmien aqv, zieqv mv duqv ninh mbuox, weic zuqc mbuo nyei m'zing mbuov jienv mingh, mbuov jienv mingh. Mbuo yaac maaih ziangh hoc yiem mbuo hnamv daaih mbuo gorngv mbuo sienx Yesu lauh aqv, mbuo benx sienx Yesu nyei mienh lauh aqv. Mbuo yaac daaih zoux leiz-baaix nyei. Mbuo hnamv daaih maaih mbuo sienx fim longx aqv oc. Mbuo kaux naaic yaac maaih ziangh hoc mbuo hnamv daaih nyei, mbuo hnamv duqv mbuo mangc duqv go, mbuo sienx fim wuonv, sienx fim henv. Mv baac maaih ziangh hoc mbuo nyei maengc mbuo maaih camv nyungc jauv bieqc daaih yiem mbuo nyei maengc, maaih zeqc naanc, maaih kouv oc, maaih baengc, maaih ndoqc nyei jauv bieqc daaih, zoux bun mbuo mangc mv duqv go, mangc mv hnangv, mbuo nyei sienx fim mv haih hlo, mv ndongc wuov jiez gorn mbuo sienx wuov oc, wuonv longx nitv Tin-Hungh. A person who have 20/20 vision could be a nearsighted person spiritually. Yie hnamv daaih mbuo baamh mienh mv gunv mbuo oc, mbuo nyei m'zing ndongc haaix nyei njang, maiv gaax gorngv 20/20 naaic gorngv gengh njang haic nyei m'zing wuov. Gorngv mbuo nyei m'zing se gengh njang haic mv baac se gorngv mbuo nyei sienx fim mv wuonv, Mbuo nyei, mv haih gunv duqv mbuo sienx fim, mbuo nyei buoqc zaangc nyei jauv, mbuo nyei sienx fim haih mangc mv duqv go fai? Mv haih hnamv go fai mv haih hnamv ndaauv oc. Mangc mv duqv go nangv nyei, nearsighted. Kungx mangc ndau fatv nyei, yiem jienv mbuo nza'hmien nyei, dongh ih zanc dongh bun mbuo duqv longx fai duqv tengx duqv mbuo ih zanc nyei nor ziangh hoc nyei hnangv. Mbuo mv hnamv ndaauv ziangh hoc oc. So nearsighted will happen to us when we pursue our short-term desire instead of the quality that God value. Mbuo haih duqv zipv, haih zoux bun mbuo m'zing mbuox, bun mbuo haih mangc, oix zuqc mangc fatv sang haih buatc nyei mienh. Nor dongh haih zoux bun mbuo m'zing haih hnangv nor, haih zoux bun mbuo nyei sienx fim haih hnangv nor, nangv oc, hnamv nangv nyei sienx fim. Nor weic zuqc haih zoux bun mbuo hnangv naaiv, mbuo haih gorngv dorh mbuo nyei hnyouv fai dorh mbuo nyei hanc, dorh mbuo nyei sienx fim mingh. Mbuo mv dorh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh nyei eix dorh mbuo sienx fim. Mbuo mv dorh Ziouv Tin-Hungh nyei hnamv dorh mbuo sienx fim. Mbuo buatc Ziouv Tin-Hungh nyei eix, Ziouv Tin-Hungh nyei hnyouv oc, Ziouv Tin-Hungh nyei hnamv naaic mv jaaix mingh. Liuz mbuo buatc mbuo nyei oc, mbuo ganh nyei hnyouv, mbuo ganh oix duqv nyei, yiem mbuo nyei maengc gauh jaaix Ziouv Tin-Hungh nyei hnyouv, gauh zaaix Ziouv Tin-Hungh nyei eix mingh. Liuz hnangv nor haih baeng zuqc mbuo, haih persuade mbuo, pursue mbuo mingh benx nearsighted person. So the value of faith is virtue, self-control, steadfastness, godliness, brotherly affection and love. Hnangv nor mv deix jienv oc maaih jaax-zinh fai oc, haih tengx duqv mbuo, haih gunv duqv mbuo nyei sienx fim, haih bun mbuo nyei m'zing mbuo fai bun mbuo nyei sienx fim haaix zanc yaac mature jienv yiem, haaix zanc yaac wuonv jienv yiem oc. Sienx fim hlo jienv yiem, maaih sienx fim jienv yiem, yiem mbuo nyei maengc. Se mbuo zuqc maaih haih gunv duqv mbuo ganh, haih gunv duqv mbuo nyei mbietc, haih gunv duqv mbuo nyei hnyouv, haih gunv duqv mbuo nyei m'zing, haih gunv duqv mbuo nyei m'normh. Mbuo yaac hnangv jangx gorngv mbuo yaac gauh maaih jaa hnamv mienh, yaac maaih gauh jaa hnamv Tin-Hungh, yaac gauh maaih jaa hnamv jiu-baang, yaac gauh jaa maaih gauh jaa hnamv muoz-doic. Mbuo maaih ziangh hoc mbuo maaih gauh jaa hnamv jienv mingh hnangv. Se gorngv mbuo maaih Ziouv Tin-Hungh nyei hnamv yiem mbuo nyei maengc, mbuo buatc ninh nyei eix jaaix yiem mbuo nyei maengc, mbuo nyei sienx fim mv haih sienc jienv njiec fai, mv haih sienc jienv njiec, haih henv jienv faaux hnangv, haih jorm jienv faaux hnangv nor, mbuo zuqc maaih hnamv nyei yiem mbuo nyei sienx fim gu'nyuoz. Hnamv naaic nyungc-nyungc hingh duqv jiex nzengc nyungc-nyungc. Maaih ziangh hoc maaih mienh dorh hnyouv gorngv daaih mbuo taux mbuo m'normh, se gorngv mbuo maaih hnamv nor, bieqc mv taux mbuo nyei hnyouv. Se gorngv maaih mienh nyei mbietc siepv oc, mbietc laic, mbietc mbiaangc, gorngv daaih nyei jauv bun taux mbuo, se gorngv mbuo maaih hnamv yiem mbuo nyei hnyouv nor, bieqc mv taux mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz. Bieqc mv taux mbuo, mbuo duqv haiz nyei, mbuo duqv buatc ninh gorngv nyei, mbuo duqv buatc ninh mbuo zoux nyei sic eix leiz bun mbuo nyei, mv baac se gorngv mbuo maaih hnyouv, hnamv yiem mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz, mv maaih haaix nyungc haih bieqc duqv taux mbuo nyei sienx fim gu'nyuoz, mv bieqc duqv taux mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz, mv kuaix taux mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz, bun mbuo bueix mv njormh, mv maaih deix jauv. So biblical story about spiritual nearsighted vision people caution us against sacrificing future blessing for immediate gratification. Mbuo bangc gorngv mbuo doqc Ging-Sou, mbuo yaac mingh leiz-baaix sorc leiz-baaix camv hnyangx, mbuo sienx Yesu daaih duqv camv hnyangx aqv. Mbuo yaac mv mingh guangc cuotv nor, mbuo mingh zoux jienv leiz-baaix nor, yie hnamv daaih mbuo ganh doqc Ging-Sou fai? Mbuo nyei fin-saeng zungv mbuox taux mbuo, gorngv taux mbuo, mbuo zungv hiuv taux. Bun mbuo caux zuqc faix fim jienv yiem mbuo nyei Ging-Sou naaiv maaih ziex dauh oc, ziex dauh weic hanc nyei jauv, weic mau nyei jauv, sienx fim mau nyei jauv, dongh maaih ziangh hoc Saadaan dorh dongh ninh mbuo oix nyei hanc ninh mbuo nyei hnyouv an jienv ninh mbuo nza'hmien, ninh mbuo la'kuqv Ziouv Tin-Hungh mbenc nyei fuqv bun taux ninh mbuo mingh. Ninh mbuo zungv dorh mingh zipv zorqv naaiv oc, hnangv Haawaa nor, weic zuqc Saadaan dorh biouv daaih nduov ninh yiem jienv ninh nza'hmien aqv. Ninh siev mv duqv, ninh oix nyanc. Ninh nyanc liuz ninh piatv tin-dorngh, piatv Tin-Hungh, maiv caux Ziouv Yesu, oix zuqc maaih diev mun, oix zuqc daic nyei jauv cuotv daaih yiem ninh nyei maengc oc. Naaiv Ging-Sou yaac maaih camv dauh haic mbuox taux mbuo, oix zuqc buangh nyei mv deix jauv. So we see Saul is the first king of Israel. When Saul decided his way are better than God, God take away the crown of the first king of Israel from him and give it to David. Mbuo mangc Saul naaiv, Saul naaiv, ninh duqv benx I^saa^laa^en nyei dauh dauh hungh diex, dauh dauh hungh. Tin-Hungh zungv paaiv ninh, zorqv ninh, orn ninh benx dauh dauh hungh, I^saa^laa^en nyei hungh. Mv baac weic ninh duqv zoux mbuo hungh daaih, ninh haiz ninh nyei eix gauh jienv jiex Tin-Hungh nyei eix. Ninh haiz ninh gauh jienv jiex, ninh oix jauv gauh jienv jiex Ziouv Tin-Hungh nyei oix nyei. Liuz ninh ei ninh hnyouv zoux, ninh ei ninh eix zoux. Liuz hnangv nor Tin-Hungh buatc mv horpc mv puix, Tin-Hungh ziouc zorqv ninh nyei hungh ningv mingh. Zorqv ninh hungh ningv mingh paanv mingh bun Ndaawitv mingh oc. Ninh mv zoux hungh mingh. Ndaawitv zuqc zoux hungh mi'aqv, weic ninh mv ei Tin-Hungh nyei eix zoux, weic ninh oix ei ninh hnyouv zoux. Dongh ninh buatc bun ih zanc ninh corc ninh zoux haaix nyungc fai oc, mv gunv horpc Tin-Hungh mv horpc Tin-Hungh, ninh zoux daaih horpc ninh duqv aqv, gauh longx jiex Tin-Hungh nyei hnyouv. Ninh duqv aqv, gauh yaac jiex Tin-Hungh nyei eix nyungc aqv. David is also another example. David had been faithful for many, many years. But in a moment of weakness, David made a devastating choices. Ndaawitv nyei fih hnangv nyei beiv daaih nyungc zeiv bun mbuo duqv buatc, duqv mangc, yaac duqv hiuv, yaac duqv zuotc. Mbuo horpc zuqc zoux fai mbuo mv horpc zuqc zoux nyei. Ndaawitv nyei fih hnangv nyei, ninh yietc dauh sienx Yesu nyei mienh, sienx Tin-Hungh nyei mienh. Ninh kaux Tin-Hungh nyei mienh. Ninh hiuv duqv Tin-Hungh yaac orn ninh daaih benx I^saa^laa^en nyei hungh diex. Ninh duqv sienx Tin-Hungh, duqv kaux Tin-Hungh daaih lauh ziex hnyangx nyei, mv baac ninh taux maaih ziangh hoc, yietc norm ziangh hoc yiem ninh maengc, ninh zuqc buang zuqc ninh nyei hnyouv mau ziangh hoc maiv qaqv ziangh hoc, ninh siemx fim mau ziangh hoc maiv qaqv ziangh hoc, dongh ninh norm hoz fai oc, ninh norm muangx Tin-Hungh nyei waac, ninh zoux bun ninh zungv oix zuqc zoux waaic nyei jauv cuotv daaih. David's weakness and desire for Bathsheba led him to commit murder and adultery. Ndaawitv nyei mau, Ndaawitv nyei hanc, weic ninh maaih norm mau, maaih norm hanc, ninh zungv mingh daix ninh nyei baeng, ninh baeng-bieiv. Ninh buatc ninh baeng-bieiv nyei auv nzueic, ninh oix longc ninh muoc-jieqv ninh hanc. Liuz ninh mau nyei naaic, ninh la'kuqv Ziouv Tin-Hungh nyei norm ziangh hoc ninh mau mingh. Liuz ninh zorqv dauh baeng-ziouv, ninh baeng-ziouv naaic daix guangc mingh, nzaeng dauh baeng-ziouv nyei auv longc zoux ninh auv. Naaiv zoux bun ninh dorngc zuiz, zoux ninh maaih hienx nyei jauv cuotv daaih, weic zuqc ninh hanc, weic zuqc ninh nyei maengc maaih ziangh hoc ninh mau haic yiem ninh maengc. Mbuo yaac fih hnangv maaih ziangh hoc mbuo yaac maaih mau yiem mbuo maengc maaih ziangh hoc. Mv gunv mbuo hnangv jangx jeiv, yie hnamv daaih mbuo haaix dauh buangh zuqc yietc nyungc daaih hanc mbuo nyei hnyouv, hanc mbuo nyei sienx fim. Mv baac dongh norm ziangh hoc ih hnoi mbuo buatc mbuo jangx jienv mbuo mv dungx la'kuqv yaac mbuo mv dungx mau. Mbuo jangx jienv Tin-Hungh mbenc daaih nyei fuqv bun mbuo, mbenc daaih nyei tin-dorngh bun mbuo, zoux bun mbuo mv dungx piatv. So David remembered God's love and he repented and was forgiven. The crown of Israel was not taken from him. Mv baac Ndaawitv caux Saul mv fih hnangv naaic nor. Weic zuqc Ndaawitv ninh jangx taux Ziouv Tin-Hungh nyei hnamv bun taux ninh, ninh jangx taux Ziouv Tin-Hungh se ziouc benx ninh Ziouv Tin-Hungh liuz, ninh hnamv nzuonx ninh guangc ninh nyei zuiz, ninh tov Tin-Hungh guangc ninh nyei zuiz. Tin-Hungh yaac za'gengh guangc liuz ninh nyei zuiz mi'aqv. Hnangv nor Tin-Hungh samx mv zorqv ninh nyei hungh ningv guangc, ninh zuqc duqv zoux jienv I^saa^laa^en nyei hungh. Mbuo yaac fih hnangv nyei. Mv gunv maaih ziangh hoc mbuo zoux dorngc Tin-Hungh hnyouv aqv baac, nda'haaix nyei nyeiv fai, nda'haaix nyei hlo fai, nda'haaix nyei faix fai, da'faanh dorngc Tin-Hungh hnangv. Da'faanh mbuo zoux dorngc Tin-Hungh, mbuo jangx jienv mbuo mv dungx la'kuqv Tin-Hungh, mbuo jangx zuqc, O Ziouv Tin-Hungh, yie maaih Yesu zoux nyei Tin-Hungh nyei, yie maaih Tin-Hungh gunv nyei maengc nyei, yie zoux dorngc meih nyei. Mbuo zuqc gueic njiec yiem Ziouv Tin-Hungh nza'hmien tov ninh guangc mbuo nyei zuiz. Ninh yaac za'gengh guangc bun mbuo hnangv ninh guangc bun Ndaawitv nor. Ninh yaac mv zorqv mbuo nyei fuqv, yaac mv zorqv wuov Ndaawitv nyei hungh nitv naaiv guangc. Ninh yaac mv zorqv dongh ninh mbenc daaih nyei fuqv bun mbuo. Ninh mbenc daaih bun ninh zorqv guangc mbuo. Ninh zuqc bun jienv mbuo nyei, zuqc benx jienv mbuo nyei oc, hnangv Ndaawitv nor. So to avoid the temptation of a nearsighted vision, we need to place our faith in God's eternal blessing for us. Hnangv nor mbuo haih hingh duqv jiex hanc nyei jauv, mbuo haih hingh duqv jiex dongh mbuo mau nyei ziangh hoc, haih buangh zuqc nyei ziangh hoc yiem mbuo nyei maengc. Se gorngv mbuo haih, oix zuqc haih, o, mbuo buangh fai mv buangh oc, mv zeiz. Mbuo hiuv duqv mbuo buangh ziangx aqv, haaix zanc mbuo mv hiuv duqv hnangv. Mv baac dongh norm ziangh hoc mbuo haih hingh duqv jiex fai, haih hingh duqv jiex mbuo hanc fai hingh duqv jiex mbuo temptation, mbuo zuqc mangc dingc, yaac zuqc kaux wuonv mbuo nyei sienx fim, zuqc kaux wuonv Tin-Hungh nyei fuqv, Tin-Hungh laengz nyei ngaengc waac bun mbuo, se yietc liuz nyei kuh yiem nyei dorngx, tin-dorngh waac, bun mbuo mv haih piatv. Dongh ninh laengz ziangx yietc liuz nyei fuqv, yietc liuz goux mbuo wuov, mbuo yietc liuz jangx jienv naaic, mbuo mv haih gunv ndortv. So we need to cherish God's value and strengthen our faith with God's virtue. which is self-control, steadfastness, godliness, brotherly affection, or love. Hnangv nor mbuo zuqc hnamv yaac zuqc fiqv jienv Ziouv Tin-Hungh nyei hnamv yiem mbuo nyei maengc. Mbuo zuqc hnamv yaac zuqc fiqv jienv Ziouv Tin-Hungh yiem mbuo nyei maengc. Ziouv Tin-Hungh nyei sienx, Ziouv Tin-Hungh nyei eix fai oc, Ziouv Tin-Hungh nyei hnyouv fai, mbuo zuqc fiqv jienv ninh mv deix yiem jienv mbuo sienx fim gu'nyuoz, yiem jienv mbuo nyei maengc gu'nyuoz, yiem jienv mbuo sienx hmien nyei gu'nyuoz. Dongh ninh gorngv mbuo gunv duqv mbuo ganh, mbuo zuqc fiqv jienv naaiv, jaaix jienv naaiv. Dongh gorngv mbuo zuqc maaih hnamv muoz-doic, hnamv mienh muoz, hnamv jiu-baang, mbuo zuqc fiqv jienv naaiv. Mbuo zuqc gorngv, mbuo yaac zuqc fiqv jienv gorngv mbuo haih guangc bun mbuo nyei muoz-doic fai? Mv gunv ninh mbuo zoux dorngc hnyouv fai, mbuo jiu-baang fai, haaix dauh baac, mbuo zuqc fiqv jienv deix jauv. Mbuo zuqc fiqv jienv dorh jienv jiex Tin-Hungh nyei hnamv yiem mbuo nyei maengc. Mbuo fiqv jienv deix jauv mbuo mv haih bungx ndortv, mbuo yaac mv haih la'kuqv. Maiv gunv maaih mbuo ganh, maaih mbuo ganh nyei Bathsheba, Bathsheba daaih yiem mbuo nyei maengc, mbuo buangh zuqc ninh mbuo yaac mv haih maaih zoux zuiz, hanc mv taux mbuo nyei sienx fim, hanc mv taux mbuo nyei hnyouv. Yie hnamv naaiv maaih dauh dauh mbuo ziangh hoc, maaih ziangh hoc mbuo buangh haih maaih mv dauh Bathsheba yiem mbuo nyei maengc nyei. Mv baac mbuo se mingh zoux fai mv zoux? Se gorngv mbuo se bouc mbuo zoux, mbuo hnyouv mau, mbuo mv maaih qaqv, mbuo hnangv Ndaawitv nor, mbuo yaac mv dungx namx hnyouv, mv dungx ndortv hnyouv. Mbuo zuqc hiuv duqv mbuo zoux dorngc, mbuo zuqc nzuonx daaih lorz Tin-Hungh, nyungc bun Tin-Hungh, tov Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz, ninh mv zorqv mbuo nyei ningv guangc, duqv ninh mbenc ziangx bun mbuo nyei oc. Weic zuqc daux gaux.